Vuole lavorare in piazza. Ah, niente, ho visto, allora. Adesso dico, fa el giro dele sete cese. Fa el giro dele sete cese. Ma se no te so gnente, io proprio. Ma niente, no. Perché e manine de plata, con i gesti. Vabè, quelo. E pasiensa pure. Mamma signora. Ma Dio, ma caso. Palla! Varda che roba. Varda che lavoro. Ma no, cosa fai? Va dentro! Va dentro! Dai, dai, sali, Deca! Buona. Che la tocava, che la tocava. Guarda lì. Va bene, Andre, va bene! Palla! No ga fato gnente. Dai, Pippo, dai! Dai, che xe bona! Varda, varda, varda. Drito, drito, però. Eco, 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 eco. No go capìo mi, Dio. Sempre giocare per gli altri. Oh, No perderla! No fare falo! No fare falo! Varda che lavoro! Vai, Depa. Vai, Depa. Oh, mama mia. Cambio de fugo! Bravo, Deca! Dai, sì, forza, dai, Stefano! Dai, Stefano! Butala dentro, Dio. Dai che te va a magnar! Toca! Ma varda che palle che butava via, Dio. No, fa, cosa fa? Mama, mama, mama. Diverse volte. Avete tirato diverse volte. Ah, largo, Pipo! Dai, dai, Pipo! Senza paura. Bravo, Ste! Dai, dai, dai! stava a scrivere, arbitro, Dio. Su con calma, su con calma, tranquilo, va con calma. Forza, 10! Fenomeno! Dai, dai! Pronto? Pronto? Sto in campo, sento gnente, Walter. Te ciamo mi dopo. Te ciamo dopo. Ciao. Qua, subito, subito de qua, subito de qua, varda el Cobra, varda el Cobra! No te dà gnente, Dio, boh, tirate su. Ora le ore, no? Bravi. Puta! Ma punta, no. Spalle! Bravo. Largo, Sten. Sten. Ah. Puntalo, Sten, puntalo, Sten. Vai sopra, Giorgio. Va! Dai, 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 Stefano, dai, Stefano! Dai, Pippo! Girati! Dai Lillo, dai Lillo, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai! In chiesa, sì. San Francesco qui in bocca alla cocaina. Mica fallo? Omo, qua! Bona! Dai, dai, dai! E Pippo! Bravi ragazzi! Gira, Pippo! Dato la mano. Mamma, mamma! Va dentro, dai, va dentro, Pippo! Calma, calma, calma! Ma tra, oh, Dio, poverino! Dai, Dio, buta via, lunga! È giusto, perfetto. Vai, Stefano! Vai, Stefano! Strada, Mosca! Sì, ancora stai! Di là. Gioco! Dai, dai, dai! La linea, la linea! Su! tirate punta! Dai, dai, gira ancora, gira ancora! Stefano, Stefano! Fala! Bravi, dura qua, per piacere! Bon. Gira, gira, gira! Avanti! Dai, dentro, dentro, dentro! No! No! Aspeta, pasa, pasa! Oh! A casa, Dio boh. Mi dispiace diverso. Guarda. Ti metti la SIM su questo. Guarda, io, siccome non lo faccio mai, io non so neanche come. Ti ringrazio. Oh, Madonna. Raga, mi è venuto fuori sta roba. Arbitro! Vaffanculo! Va, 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 va. Cosa fare, cosa fare? Dai, però, dai! Dai, De Bock! Dai, su! Adesso mi pare che sia via. 3 minuti mi pare che sia andato. Ehi, ehi! Arbitro! Ehi! E finisce la partita! Bravi ragazzi, bravi! No, aspeta. Ciapa questo. Tieni questa. Questa, questa. Fai qualche ripresa del primo piano. Riprendi un attimo che sono da sopra. Signore, mi si abbassa un attimo per cortesia. Grazie, gentilissimi, gentilissimi. Ciao, ciao, ciao.